No necesitas elegir mar o bosque, puedes tener ambos. Soy experto en viajes, muchos alojamientos prometen naturaleza, pero fallan. Cabañas Bosques de Puertecillo ofrece bosque y mar con servicios impecables. Diseño aislante y ventanas panorámicas optimizan descanso y silencio. Puntuación casi perfecta y huéspedes destacan surf, naturaleza y desconexión. Cabañas rústicas, decks privados y vistas ideales para parejas y familias. Equilibrio entre mar y bosque, refugio seguro para viajeros. Reserva ahora en Puertecillo y asegura tu descanso en este paraíso.